Libangon ka? Gini. Gitu na belum anak lapuk. Iya nasa yuta. Guys, pakita. Nah. Harus kilid anak sa tanong. Gidali, tara doon na ako kanaw. Hinay lang. Huy. Apa? Aduh, mana lang ito? Puduh lang eh. Hinay, pag hinay. Bro, dia mau satu minit. Entrance deh. Oh, nya balik lamit ya. Nyara deh, salita. Gasa taning mga tunga mo. Ngalan niya. Tara. Dagan. Ay palabig dagan. Slide ka. Butang helmet. Antay ya, mataga ka diha. Uy, dili pala bi.
Uy, mas slide lagi ka. Ala, lingkod ya. Sayang. Na, pahuwi na. Sa lingkod dito. Pahuwi sa. Nara, nalakaig.